Welcome and well done. We'll get started because I want to get you changed, get outside. Mae'r hogia yma wedi bod yn y rhaglen ys 2 mlynedd. Ac yn yr ail flwyddyn, sef y flwyddyn diweddglo mewn ffordd cyn y garfan genedlaethol, maen nhw'n cael cyfle i chwarae gemau. Hwn fydd y gem gyntaf yn chwarae fel grŵp cymysg. Maen nhw'n chwarae gemau, y rhanbarthol yn y de, yn y byn clybau proffesiynol o gwmpas y de, a mae'r gogledd yn adlewyrchu hynna. Be mae'r hogia yma yn weld dyddiau yma, mae yna gyfle iddyn nhw'n ymlaen i'r oedrannau uwch yn fuan iawn na bu o yna yn y gorffennol. Felly mae yna bosib, mae'r hogyn yn chwarae fyma heno, bosib iawn fydd yn y tîm dan un ar 20 y tîm cyntaf mewn 3-4 mlynedd. Pwy a wyr. Ni'n edrych am talent i ddod yn y gêm pêl-droed a gobeithio welwn ni rhai o'r ganolbarth yn dod ymlaen. Mae Tom Bradshaw wedi dod o'r ardal yma. Mae gyda ni Gwion Edwards wedi dod o'r ardal yma. Pan ti'n edrych nôl yn meddwl mae yna bechgyn sydd i'w chwarae i Gymru heddi ac wedi dod trwy'r system yma. Mae fe'n anygol i gweud y gwir. Yn sicr, mae un peth da ni wedi penderfynu o'r cychwyn bod y rhaglen yma yn fod yn un proffesiynol. Mae hynna'n cynnwys gwaith analysis, gwaith ffisio sy'n mynd ymlaen, yr gwaith golgeidwad sy'n mynd ymlaen, hyfforddi golgeidwad. Mae bob un tîm o fewn yr garfannau rhanbarthol hefo grŵp bach eu hunan sydd yn adlewyrchu be fysa yna yn y tîm genedlaethol. Be da ni eisiau sicrhau ydy bod yr chwaraewr yna yn cael blas o be mae hi fel i chwarae i Gymru. Tyler Roberts wrth gwrs wedi bod yma, Ethan Ampadu, Ben Woodburn, maen nhw gyd wedi bod trwy'r broses yma. Union yr un peth sydd tu ôl ni rwan, maen nhw wedi cael yr un profiad. Enghraifft mwy o diweddar wrth gwrs ydy Rabi Matondo. A digwydd bod mae frawd o'n chwarae tu ôl ni rwan. Yr system yn wych i bod yn onest a chwarae teg i'r cymdeithas fel maen nhw wedi gwneud. Dwi'n cofio'r blynydde yn ôl, o'n i byth yn cael pethau fel hyn. Mae'r gêm yn iach yn Ymru efo beth sy'n digwydd fan hyn heno.